o tuma ala tola ma hinalale tando ala jaba donkol marile oho anna bi la koli walada o yikumala mantani mantalata o hakilla meli lo fero wala meli sura wolle kalma ni nyaayila katimi motoluka muna kamasoro gidanta fenye wolle bulo nafra ka ko manta o korole ka ko ja o korole ka foko gidantalan wala sumaninkelan muna ni tara loro elima ko ye malo kida kelena malo kilo kelen wala ima ko ye subo kida kelena subo kilo kelen amante ima ko ye jaba wala akra fenfene ima ko yo kilo kelena yalon gidan suman fe do le be do fero mol bulo ye afula ka ko gidantalan akoni amra diri afoli la ka ko baskil aha ora ngo tay mendi wole jadi ani manta fene misenanu jiran longama ay gomi seni mul ni fiyen fenwulu mais ni fen kumalle anda fama ka fonko muruba kala e muruba malo naluka muruba lo aha ani moyi lo la men ka di jiranta hamante konso wala mamli ni afadi se kana ilo dolukan alise ka ajina mu mebeta fenfe na ya kono ade ya no takleni otuma kaban ko kono fen do ka kana yere suma na yere jiran lo na wori bo jiran be la dere no sari lo fen jate metu ya kono o akra jojo jiran ta bakiro fen demandaman ne ye fuka wolelo fen demandaman ne ye jiran tali do fukolo fen men ye sumanin kala a fola wole ma ka ko jiran tala wala ja hamante manta machine ne wori kelan koni kelan wolu tefla la tefla naltara seni gramen bulu wala ni seni dobra samena nali afa ko jidano abiye seni mu wala seni finge o dolala ya tekelen do gro manta tekelen do utuma ne kabanen do bel bulu ukra gram kleni worom ta ukra gram loldi wala ukra gram tan nyondi wala ukra asusudi ando la je ja fanklen utuma kalon ila sani ye bena gidan jatemema ye bena poa jatemema sisen kabam sene men ye kala ferikala bulori nali sila ka fenu gidan lo ama wole to ko jakaba nal tolo grana ko mi jakaba ube sumani kala bulo kaba jaire be sumani kala bulo kaba bon fenyima ne be abulo mutum atoli akakanka men wole element na ne liko sukoro kilo kelen goro wala kilo fla goro hamante saba hamante element na sobo goro wala element na ne tamati goro wala nyimane ele ba mako ba ke o fame na sa wala sani wole lala ya te fangle no woro le fen saba la mboloni masini ngire kela ngire ani jakaba ani jalata men sumanto men jiran lonto kuni jakaba ngire o jiran lonen ko dole wotuma ni alnokran na kuma ni famuna te doye sete kan namina ubedi anya kosobe nan na kran famuna awanya fame kele tureke ko kale ya famu ya kama so bita zo alibe sula amra famu basite unyara bon si c'est nko fanala wala nko sebeli krani no frabe nko sebeli krani no frabe muna Allah kan ye kan kamasre maledi Allah kan ko ye kan kamasre maledi tuma shaman farafin kan famba bela denen faraye ale kan kamasre ma kelen woni ni ya ye sebeli tolu tesla anna kan sebela almanna kan dunduma yoro bele jatimna nko sebeli dona dunduma yoro wole bela denen jatimna la a jire dunduma ko ko ne we munedi sisen ambe bra akran ko man ko a e i e u o ambe la denen bro kran ko man hakilla mo sitando ya mema ulonte bo anye mo sitando ya mema ulon kama so anye la kolili la a e i e o nalu nyakran na wala la a le flani e i e u o yala linya wala bari anyala bon si c'est ni ko fana ka foko a e i e u o
bon ele ya jatimna ni manta karamulo ni ngongo manta bon uye jale di komi antemna do nyamenka uye manta le di e komi antemna ado nyamenka kamasro uye uye ni chola uye ni chola odi betazro tef la bala tekle ne flani ya tekle ne flani avec toi là bon si c'est ni akira ka foko ni ne jaye bela si si fe men kan wole ni jatimna buluma anye afosi se nko abe amulo yoron na ya yala ni ne adi bari bon watine kelen wala anya fofana nko abe amulo yoron na ya yalo tamay taro nim fla bebe kanya tamay si taro nim fla bebe kanya muna kamasron alujiran kakan kuli nanya jatimna sisa ka foko doni ubetane an hakilla yala ni kakanka kanya ba ni mankanka kanya yimani kakanka guliya tumasiama membe yamfeni ni ne kakanka guliya ukoro ubeji done ubeji muna kamasrom faida o kagulin katemi doka ukoro le ko abena ke din chola utuma ka mi yelema ka keta tamashitaro malo ne alu hakli benna bon mune be sisan ukoro le kendo le yen sumani ye kala mema we mune di wule jakabadi ngola jakaba wo we kamasire kilin nale ngola jakaba we kamasire kilin nale ukoro ye mune di anya fo men kala ka fonko a e i e u o bon ani a e i e u o ani a e i e u o ani alukana de lama ani alukana de lama dal tulokrana Aprovia. voilà si c'est ukorale samambali sei ne flani samambali sei ule flani ni alunya krala bon ni anka ulu fana sama ukoro samanen sei wala fulanan ti sei ube kambulo ukoro emuledi ambe aketa
Anjo. Amba Anjo. Wanda ga telefon ngumbara jo sobo. Basite. Ebo ajo so tumambia. Awo mena jo so sa. Basite ambia. George mama. Kabama katoma. Aha. Sise nya fole ju amena. Okorole afọ kafoko a e i e kulaban ani a e i e kulaban ani a e i e kulaban ani a e i e afọ chu flabe bo na kije bia ko a e i e wala a e i e u o kata unya ko afọ ko che sa so du ani a aga e ege i hakata se a aga e igi kata unya ma okoro meniye koloma menne atodi samambali teindi wala fulanenti sein kofra okan fana yelle amulo ni ye amulo faida tani worole di yalo alu kanadela matendo andi bam andi kanadela mla akelinglena bela denen fana la kiling okoro nani sei nani sei tan woro ka fulanen bla bela kabanka samana bla be atodi kanadela bla bela yalo makanadela finga ya ukoro jakaba siaman bale ye nkobulo kuni nko na mune kala woro bawo afo ka foko a e i e u o bela denen kamaile mafane woro andi ube koida ala oho kamaila branen fana ubela denen fana ye penkele ne di iba kelim la jala ya kabanka kelim la jala ya abeka kan ukoro ka a ani ka a kobla fando fe ka e kobla fando fe abeka kan ukoro le anul fana koida ko representer a la aha si c'est kamaji la branen mu mebe fana ube fana koida la penkele la ole ye adi bo kamadro anna sebede ni damna la ole ma bo kamaji ma fana ube koida kelina kafoko a bo sisen ukoro samambali wo amra nani suraro iko amra nani suraro halibi munu samanenu fana anyul fana kala onyalema kulbela denen koida ala yamfe samanani mane ko fulanen labdinen oho fulanen jenkene bulumranfe kul fana koida kelena oho nyemati ukoro kipe tiwo ko fana koida kelena kilindin kolonton oho ani labani kamaji mafane fulananti ko fana koida kelena okorole sisa nanya ajatim nando amena ye men lebe amulo sisan ni anye ulfana kanadiala mafra alukan ni alunya kerala nanka alu kanadiala mafra alukan sisan oro abena ke tan aha ula anye memfo ngula na tulokrana anye memfo ngo fen sabale be amulo jabe ole suma nin fendi koni atodi jakaba ofra ben abe fla mema ko jade yalo centigram ni milligram ni kilogram ni kata onyama ni tara suma ni gero la to beta wosral bloye wole jakaba di aha bon ko la jakaba ulusa wole ye kamasre kenya kiligrena bela denandi aha wole tan sen liye alinya koroni muna kamasron ngoro bembela denen fen sabale di nyonfe kasron no arabukan ni to ukana bembela denen fen fla nyani manega to ukana gben we voyel killing and consonant killing arabukana gben ufuna ye sira takling and sira lang killing tumado ire alla sira lawo alu sebebel letula adu sila krana o tetanadi kamasron alu wurikinen kenya wole ma fetala koni alla gben we fen sabale di nyonfe lamaro nango sengo che ni ka ketan tama sitaro chabien ebien ani akamasre ni anu ka fese ngonna andi nai ka aye kabanka kamaji mafana ne malo nal tro na kumana bon
ni anon ka fo se ka fo ko awan to la ni anon ko se ko don so hali bi munu kelen filla abeketa oro sisen nko na mune kala oro hali ni ka ye oro mtu sa ka ko ji ya lon ka fo ko sabale muna jabien ibien ani akamayele mafane kuni nko no jatilale hakuto manyere kana sia ya kadinyoko kuni be kala ko kamayele mafane ne ndo la mo bra kamasere kra obe okalama die kene okole ko la kolonto okoro bengamale kolli die kene kamayele mafane kole ka o makolonto no te atunise ka sebe kuni die kene akole voilà bon sizen ni amra afamu nyaninka okoro le kongola jakaba amume be la dene ale ye akoidala oro ni a français ka foko ta ko jakaba yimune di femfe ni kamasire tala ikumi anya ngoze ngota ani ji ani su ani li ani ko ani jo ni bela dene ulu jakaba le ari muna kamaso abela kolone oro ulule yemi ba ka ko sisen ni dokunye ka foko don ani som ani ten ani kon ko wo mantala tai wo jakaba yimunedi nhakilla ni menno kana foloma o famuna woti bena fo kafoko wo jakaba o kaganka ke munedi wole bari awo tamay sitoro ni adum fulado ka ko nyen wala nyegen nyon wala nyogon wala fon wala fogon iko banya osemko nyen wala nyon ila fe nyogon wala fon nhakilala ni mo no gra foloma ofna lona e kaganka afamune ko ko kanka be olema ukorale jakaba men le ye ambulo ka anna kumaden kelen na suman kalsulo kana kumaden kelen na suman kalsulo momen bra arabu kankra ntetuba ukan takalamade koni momen bra arabu kankra yalon sosoli ba bilibili arabul ni nyonte alula kuma lukedo gbenflama ni gbensabamade doluko kwalula kan bajuye gbenflamale sal bake femfem fola fo asron gbenflale kala ado odulla jati do gbensabamale ko ni ngara nya susuma aluguri kinen kenya wole do bon sisen an fala kuma bajuye nyimane yala gbengele male ba gbenflamale ba irika male tamay sitaro an la jatil do kele male muna kamasron andi se aflanko ke imana kunu munna me odi bekalo ko kodawla wala hali gbede to no bla andare afonko amana ananko hamante anyire anya flan yire manko mfa ndo oro nwulule dafanyale di wena ma gbembo oro alla kuma den bajuye damna la kai yiro wole doye oro nanna kuma den bajuye damna la kai yiro wole doye ukoro kuma den yire baju de wo yiri ka menye kuma den kelendo wole bena kuma wo mantala tama ukoro munedi isen anna famngala ngo ta ji su li ubebe na ama uyetuya oro ulumanta den wala uluja kaba wole wule mande koni mantala ta ukoro menu kakan na do isumana nyoma wole tani jini sudi bona fara go don son ten ani kon ulutaye adi wole fana wule mandoni ukoro ani ne ulaja kaba di wala jadeni koni doni soni teni kon wole ye mantala tade ukoro mantala ta femele valeur clé wole mantala tade koni ale sumana même masariabulo wole mantade jade jakaba bonye ani nyon ani fon wole ye nyon mantala tade kama so wole ye molon clé valeur clé koni ale sumana même masariabulo wole ye ani wotuade mba sisen ni amro lo na fode elenye woro ka foko kono ameno kechodi wuja kaba kan kake munedi uron kola jate do bo alone kwanna kuma e damna la do manene mai komi abesuma na olema uro aje leye kono do nanka jatemna asu ya flala do uro na fara ko kono utaye na do fara fana ko kono utale ko
aha urona tulokra na halibi munu ulema melni wolle ye jakabadi ulema wolle ye jakabadi koni menu kaka ulema losa ulema wole bena men bela denema wolle nyom mantala tari kuna na wala da ye mendi da kundo ya oye munedi ka mantale sumani fendi mantalata wole ye menu molon kaka ukorale mantalata ye munedi yang se fait don son ten kon kama so wolle kama valerdo oho tafana ji su li ko jo wolle fana nyom mantalata de muna kama so wolle de na jakaba klena ukorale ibana koroni fu kilo kleni kana jaba kilo kleni kana ne kilo kleni kana furimu kono kilo kleni kana fanin fana kilo kleni alubu ya da nyoni nya susuma nyala yeli buluma albejidan kakam malo ni na hakilla lo fe kono mo ko tamashitoro yala koroni fu kilo kleni ubebu ya moyna kosebe kuni ne kilo kleni ubedo ya moyna fwen oho kuni molomboloma albe kaka jidano oho ukoro finge gbe sinya bole nyoma nya susuma kama so nanga tama fele ka jima fele ka suma fele ka lima fele anda ya be atanyale ma kuni ubenata alusuma na jakaba mema ubekele kama so albela dene molokele muna albela dene sirata kelen albela dene sirala kelen albela dene fana kamaile mafane aha oro nanga don son ten kon nango mafele abela dene sirata kelen abela dene sirala kelen abela dene fana kama jima fana kelen ani kanadela kelen ukorale ulfana jakaba ufana ye anedi tamashitoro oro alnu bela dene kamo ma ngakilla anya fe kamenya ida yang teliabuluma ule odi mantalata manta we sumani feni mantalata we menu ye molongleni ukoro menu ye nyo menu kama menu de na jakaba klena oro na luno kada yiro ne ulona ukoro le anya fe kole ida yiro ndo ya ubuluma mantalata wala kononi mbavu kulu mantalata de wala ulema menu ni mele ye mantade ni wala jakaba mantade ma amakufo yan kuna na le sebelale sa andi se ka mantalata lo menu ye molongleni menu valeur kleni iko mi se 7 kilo kelen ani kroni fu kilo kelen ani jaba kilo kelen ani tamate kilo kelen yalo bela dine kilo kelen ni badi on kuna sumane jakaba mema kilo kelen mema odi yalo tayele mana ay bon ko fana la jakaba o wole ulema menli bon misalera sen na fodi nya ka foko ye na mantala talli okoro ani menu kaka ko ye na woli na kidara ko ta ji su ilise ka kuma sema fo li na so ani ku ani elere do fotima ba ba okay ani cha akada nyela amba kana kuma lufola kodo imena teliabuluma mo hakli da suro ku ku okay wala ko funa kai unanyo ndolo akai bona funa ko don ani son ani ten ani kon pempe na anya okan ulbe sumana mema ule an kelen an wala an kwa ngole ngongo la krandia sebenya kelen fonya siama mba me an kan hakli to apero na kida ko an na do kida ko an ube kama iko mi sang ani sang jong ani jong kata onyama ukorale menu ye molon kelen dini wolle nyo mantala tari wolle mantala tari ukoro anya fe ko le poalo anya fe ko le yerelo yala ambra yoro na uloma ko le na ya soro ka fo ko gbe nkele malute ikomi anya fo se nko kuma yala kuma o kakanka ke ale di badi bo kumu yala o kanka ke amiri ukoro o kakanka ke an bo anya fo se nko funu halibi munu funu ko fana kanka ke amiri angonya yake uro ajate mearo bonda ni bonda bonda
bo otuma obeke bonda wa udike an adi an Ani bunda. bo bonda udike an adi an gonya ege nafa bale yeni loni na mobulu yani isete nyefe mantayaro kamasron anna bara chamaye anyi ulunya ila menusla lefe anna bara chama nyefe ulona nisla lefe bo bonda ani bonda yalong ibala ten sebeli lo asebela feda abebasan bon nkuru na asebela nyale ka men kana basan kala kan fana yeleman bakeduna alukum alu yeleman ulfra tana kala klendi otuma ande an hakli to oro afoka foko bonda we sumana an alema bo bonda wo nyondo do le fra e komi yan ko sanga ko sanga te peni namtu sanga okoro we an ali sanga sanga Alaikum salam. ani fanda ubera dene an ali ubera dene tai an ali ikomi anya bela nyankani sanga fanda ani bonda ube an kuna afwale sa ko bonda ani konso ani banda ubera denen fana ule bena an alima tamaisitaro oro an bela denen kanka mello kafoko men ye seima doni atodi men ye seima doni ko le nyo mantala tari ule nyo mantala tari ukoro ule kama molondo koni menu manka molondo ulute nyo mantala tari kama so alusumana jade mema ulbone nyoma ni mo ko se ko su yalo ambe ka su lombari koni dofna fo se ka ko dofna fo se ni ko se ka ko su yalo anka su lo koni ni ko se ka ko atodi sun ikalon abe ladane sani ulila kuna boni nyoma sebe ani ano Anyate wala na le. Na sere bi ko lu sebe. Otuma tun Ay su wala. Ai baye yala sous les fleni sous les fleni sous les fleni yala lukasu dunyona koni su utaye adi koni sun utaye andi ukorale kafoko alte sumana jaka bakelema urofo mo yolelo nanka ni loyrondo ankonko nafa bale yola nyefe anna nyefe krando nafa bale yola anna nyefe krando koni anye mendro nyini na ya woleye wole mantalatari manta ukoro sumani fe ani mantalata ukoro menu ye molongle ni menu sumana nyoma lamado kumadin afo sian ko kun yalo ni ka kun fo akoro ko ni ma famen tune akana sando ni ma famen tune akana sando faida we koro fola na nyafoli ledi bo ni ya fe ka kun ko fo monye do nyini gali gese ko kun ye asumani ambela denen kalo ko ni ma famen tune akana asanfe fambe ko ba nu yire nyame kani ni alunya grana nekun neni yalo nka neni oro nedo ye ni male ni tuma shaman iba kun fo nyani nkan momonye okakanka alo amba kan na manta ya krana kuma den le kadanye koro yemena kuni ni koro te kuma dafanya la po dafanya ni koro kada la ke kuma den ni gbe inflamani gbe sebamani gbe luluma ni koro kada la anna kanu adike anna kan kuma den do kuni ni dafanya kada wala gbe ngada hamante gbe yirika kada kafuku koro tala anna kanu wala kamendo we man kan gbansa ne ukoso hali ni ka to ka nyima fo mo nyakoro wala angle ka nyima fo mo nyakoro hamante arabu ka nyima fo mo nyakoro ni alema kodo lo ala ya lo fasai pa ya oti nyina manga drone
oro haldi tilla kuma la tumara ra ko mangambo kuma ya o ka so no woti ya seben ka fol lawde mba am fana la kuma jina ile be fana manga de motol fana trola oro sisen sam manga ni bo kuma dema fukoro le kala fukoro ni ko ji ni ansira ka ji korosro oro ji fonya obrabo manga yala abrake kuma deni oro mantaya kran na ne kuma den wolle nyalon kama analu kama sire ani yelema mele dona aluka oro panya lo ne kuma men foto me kodo memena oro na fraka ko nya ako nima kolu la sala asora mena okoro ko nima uye fenu yela ka alihara bela denelo ajire piesi mena da nuni bomon tela wo yalo nun ani bomon be kalo nuneni bombo ne frani yalo o ne do ye ulfla tema yalo ibo fo moye ikiso ikibang adalo me dadi okoson hali ni kai afla joli makoda ka fo bonda makoda ani ka fo anni fana makoda dogule site kono la soron sila ole to koda kono la soron sila ole to koda kwa kono fil di do soron mun ko so bonda o to koda ani le dum ngala am fami na fra ko to koda joli men france na anko vraiment koda afaye ka fo ko fenu kono la lu masoron sila ole adadi for nun fana yoro songwe men la lone nyafla te ogoro nafra ko no nu yalo fena ile ne me nyekse fla ni nyonte imaye okoro ukanke nuni akoni ngira nya susuma sa anno famuna nyamen kawri wuleye kuma yire kodobiredi kunu watnen kele wala furubato ni ayenkoro furubato ni ayenkoro faida kodofla ani kodo yirikala klengena bela kuni kodo kele ne ye meye akodo bele jire di kuni atodi akodo to ulbe jatimna kodo masron fedi muna ba nya fo mengala ngokun yala amudo nya fo sen kuni fenu laban alusando essentiel tay ke ni madi kuni fenu laban alusando wala feme ye fenu sando fan wala jatla kuni oro ni ye o jatimna hali ni ka atodi anna kuna si maflese ku roma mafle yalo do la sila akuna ima ya folo ko la si akuna ko do la si asampe men la sila asampe yala folo ko kanti oro yala wole kanti wole re bufna kuntiri oro na frafra ko nya kolu ye chugo okoro ye fenu ye la nyame ka keneka ye fenu ye la nyame ka keneka iko mi nika ne tansise ne ye mo fimando le yalo ibra nasa kenya woro han ni mo makmanya ko ni do funa tunya nya ko dan se ugbene oro odiske sekla mo gbe mani mune ye fin ko ni gbe ko ni wule ngo ni nye ngo la sala wule ye nyadi wule nyadi akodo bele buloma kuni aye cho umtu sa yalo nya e fin la sala nyame kawde hakli fana ye ala sala o nyama bonne kuma la alu ye cho ya menani yalo alu na kuma kan nya ilati ali na kuma kan nya ilati oro ali na kuma kan famuna oro sisen abra lo maka foko nya woye fenu ye cho le di keneka kuni ale nya kleo ali seka ke fenu ye cho di konodo agba hakli to ro o akono la ma o le masulon fedi agbe kana ma ole ye atodi kodo bedani anyete mi ro la mba num fana ye o cho alla sisen nambra yoro ullo an se to yoro mani akoyanko ninne na akela anka lonin kuda ni kuma de nu masron yota oro fem kodobere ni akodo masron fe wole kede sabudi ulone kede sabudi anka mantaya kuma de kuda lusron walu fokuda le di annakano na fura ka ko fokuda ukoro le ko neology na fura ko fokuda ukoro le ka ko musalahati kaben ko fonya doma aldise ka ako nyalon to ya mendo bo buloma amma ko ye kuma de men la berebre ke mantayado ulule fledi afolo medi ule mantari
nafra ko manta agbedo buluma wole jadi nafra ko ja o kodo jida suman fendole jida no yetala mena nine akodo beledi koni akodo masron fe munedi kuma de yefadi suman fen kuma de yefadi suman fen na français ko ji amulo na ya amulo tu ya amulo so ya amulo anyo mena antolole la altegbedo kodi kaben afonya o mako kuma afonyare koni hakilla la sala aflame mako ji hakilla la sala aflama ko tu hakilla la sala aflama ko so oro obuloma anna foli men kuma men fola odul fana sumana mena wole fana to anna kando ko mantaya nafra ko ikomi se mantale odi mutu sa wole sumana mena seria loni sunda fala ko manta bon nafra ko mantala ta okoro mantala sumani choya safurlai mantaya nafra ko mantaya okoro ko mantala sumani choya okoro sumani ye kala pezeli fina nyamenka wole hala wole to ko mantaya ari ba se ko komoya yalo komo bi komoya bi jafo bi jafo ya bi sombe sonya bi bok una nyondolu uro niko ka ko manta ani mantaya dan frabo me ani nyonte mantaya le mantala baradi mantaya le mantala baradi bon si c'est agbero la buluma e bon loro il se ka fembela denen sa sumani buluma okoni anna karanda kundo ni afra ko mantaya wole kumaden sumani loni anna kuma le kumaden ne kan kumaden sumani loni wole da fala ko mantaya nanye kanko dakunero okuri nanye love dakunero mantaya imendi wole ila fere menu bloka alu poil long memba ken na la mensana otuma ko poil long ni poil ma fene ni poil ma fente fo mettre julu ma fene halibe munu asmana mettre julu mena fo ko le fra fo ka wole ta wole ila sumani fene otuma ajanya na asunya ni fen ulsmana olema bona fura sa ko mantade ni lo fe kono fene o kono o dike jakabadi wala sumanta sabe atodi fene sumana mena juablo o ko ni kangbe ni kankra yorole mantade o le kala kuma de ye fadi klenu kuma de mele formun kleno ko men be kamele ma fanani wala men be la dene kanadela mari wala men be la dene fulana tiri bo ko fe mantalata okoro menu sumane jakaba kelema lo fero menu sumane jakaba kelema ikomi 5 kilo kele koroni fu kilo kele malo kilo kele subo kilo kele ulbe nyo mantalata de bo albe sumane jakaba lema ulkakam koni ni ato de kangrandi ale okoro kuma de meni feri su kele sumana jakaba kelema kuma de meni sumana jakaba kelema ole nyo mantalata de menu ni men kama ko bero okoro alukama sirataro siralano ani kama sire kenyaro uro afokalu yenya mengani nala sona ni aluka mantayado gwa hakilla ka fayal bloye abala unella ko lilema alukoto ukma ulle yelaro tamay sitaro o lawuli nanne sandise ka anna pinge for no yaro o ni bogada yoro roye pinge anna todu na meno wole mantalatalu kanyadi koni yala anna kuma men folani o nyayine ambuloba anna kuma men folani yala wulu nyayine ambuloba ka lo ngo kuma denuma ya fe kawlo anya do ay do tala ambe ka famun kodi bo la kodide bo hakilla ankole ni mo kana mantaya krana fasron kangbe done ibulo molli hakato achema do wulu makara men bulo akana na fere ya aluma angon na jatil do ni aforja men ka na nya ine gral bulo bon si sen krama baba joyma akaba manga toma abo wala da ne bara anyai kon ni afeka in gali ka ron dole ka komi kama sire ni kanadiala manta ma jala dumanka bili yalon kando fe ninkelen na beni aloyrole amra ban aidala ka foko ani alo hakto ani
ani a ani an ani an ani an ani an ani wulu samana ma ani wulu kana ega ma volante ane aha anyala ke awo anyala ani ani men sabana ma anya fatan ko ba kuma ka ai makramo mobrella ko Doy makramo aba kaba man ka toma ba benle sama yalo an ka fole damnala nko ya diploma jakaba tan woro le amulo ni an ko nko jakaba tan woro le amulo ko anna kuma le sumana a yirika le ma anna kuma den do woro kuma de men ye dafanya kelendi halbi munu ulta yaro kuma de men ye gben kelema de ulta yaro kuma de men ye gben yirika ma de ulta yaro koni men la nyoma sa ko nyane gbilima te woje bido nin kelengele na bera dana ye ata jakaba dana tenene di koni ni ika ajatemna dobala nin kan kuta bo kamaile mafane yalo die kenen ale kamasire dole note ale kamasire yem fefe akamasire yem pe die kenen asebele do koni anyala yeli menyila kenen kan iba kamaila brane iba alula jakle no hakili ya famunale kafo ko girin kaye tokle no kene kaya muna kamasron andi se ka ni bonina balo nal jawla andi se ka kamaila brane boala oro nanga kamaila brane boala yalo anini sebe ni kaya ni anka kamaila brane blala diketa nanga boala diketa korole ay gbere do kafo ko ni ne gidan gulima katemi ninka koni afole sa kafoko atodi ani ya diploma anna kran bere wai dalale kafoko fulananti wo ko ye anim filaleni ko mo lona kayi gbe nkafalo watila muna kamasron fulananti ye pemenu kuna uluma sei nene folido oro kanyalital de kamaso doni keleni doni fladi antolo grala doni keleni doni fladi ni adum forado kafoko woni panyo la nyoma halika ko bege bo lone kafoko ni ka kanadela tani bonna okoro ni fladi kanya koni kanadela fame akawdi yalo wejiri ngane di yoro roye koni ni aforale sa ko ani ko anye wala nyoma alone kafoko o kelempe wule bena aflama wala kadone adinyote obeka kan koni ni afora ko yalo ankalo ko ye limflale di dama sitoro okorale me bondone mema bilia nyoni ni mfa na hakili la no te gbero ko te muna kamasro nin kelengel na be atagbe especial la amulo anakano te fe pentese bola la pentese la laka boy ba fo se ko son wo ye ne pasai woja kabale ye ni ko woja kabale ye ame bon ame odi
iba dobo o femenu kenen ka anada iba dobo le ko ateke so ni ko iko mi anya fusen ko aha muna kamasron som ni ka ketan adike soni ni do ka ketan adike soni o diago ya koye aketane tadike soni ko okorale asoro be femen la wolusia nyoni bisili boloma anya jatela wole fe yomi dogulima dodi koni woye hakilla bara drone bi kamasron albialta pinta na tenene de adana oho mala ni afonya obene Oko gira ko tsede dem nangwa. Mame. Oko ya no ko ma so fela ama o te gira ko la. Oh wala ama ko te bilia ko zula bo ko ma so fele. Yapa. Ko ma so fele wo fo ka nyaye miria wole la bo ko bere fo ne tan ni se ka ko ma so fe nyaye. Ko bere fo ne tan ni se ka ko ma so fe nyaye. Aha. Bo jakaba ko me fo di jakaba igbedo ko le di loro. Akoni ni akora ko anna kuma le sumana ani alema ni mango gra mala ni di ajaye kanya. Aha. Ora ikomi ni anno kra nyela bo anyela ko le la sisen amo damandama ne ya amo damandama ne ya ni ngosi anko si ani fo ani ti ani li aha bon si c'est kramo technologie